Alumni IPFD, ICR no UCT realiza primeiru kongresu hodi hili estrutura foun tinan 2025 to'o 2028. Padre Jovito Rego husu atu hamutuk serví povu no nasaun. Husi sesta to'o sábadu ne'e, alumni Institutu Pastorál Indonézia Filiál Dili, Instituto de Ciências Religiosas São Tomás de Aquino, no Universidade Católica Timorense São João Paulo II, realiza primeiru kongresu ho tema Unidos para Servir a Igreja e a Nação. Iha primeiru kongresu ne'e, alumni IPFD, ICR no UCT diskute rejimentu no estatutu asosiasaun nian, no kontinua kedas halo eleisaun hodi hili estrutura foun tinan 2025 to'o tinan 2028. Iha eleisaun, kongresista sira aprezenta pakote rua, A no B. Iha rezultadu eleisaun, pakote A mak manán maioria absoluta ho votus 40, no pakote B hetan votus 16. Hafoin iha estrutura foun, Padre Jovito Rego husu estrutura foun atu serví igreja no nasaun, tuir lema ne'ebé mak tau ona iha primeiru kongresu. Ita mai hamutuk iha kongresu ida-ne'e, ita legaliza buat tolu: direitu, devér no obrigasaun. Hamutuk tiha ona iha estatutu ida ne'ebé ne'e, katak ita hotu-hotu iha direitu, maibé ita hotu-hotu mós iha devér, ita hotu-hotu iha obrigasaun. Ohin sira hotu-hotu ne'ebé mai asume responsabilidade hotu-hotu hatete, esprime buat ida-ne'e. Katak sira la mesak, no tema ida ne'ebé hili ne'e Unidos para Servir. Liafuan rua ne'e, hamutuk atu serví ne'e, sei sai nafatin ita-nia lema ba oin. Tenke hamutuk atu serví. Mesak de'it, serví labele. Ha'u hakarak dehan katak ita-boot sira ne'ebé mai iha ne'e, ita-boot sira rona, favór ida. Ita atu tama ba sentenáriu. Hela tinan 15 tan. Ita ba sentenáriu ke sesi nian. Tanba ne'e, ha'u hakarak dehan katak alunu sira ne'e hotu-hotu pelumenus hakerek ne'e pájina rua kona-ba imi-nia moris. Imi-nia moris hahú husi imi eskola, imi sai hanesan ne'e, hanesan misionáriu. Ker misionáriu iha eskola, ker misionáriu iha família, ker misionáriu iha eskritóriu sira ne'ebé imi bá hola parte iha ne'ebá ne'e. Imi hakerek suka dan duka. Suka dan duka, atu nune'e, oras ida ita bele halo livru. Ne'e ka halo livru, aprezenta iha livru ida ne'ebé bele sai ba iha sentenáriu ida ne'e katak Igreja iha Timor ninia fuan, ninia oan sira. Ne'ebé nia hahoris ne'e, sira mak ne'e hela, la lakon took ida. Ne'ebé ho esperiénsia sira ne'ebé imi iha, imi hakerek hela. Pájina rua, la barak ida. Ne'ebé imi hakerek hela atu nune'e, kuandu to'o fali oras ida fó hela servisu ba iha prezidente ne'e, atu dehan katak ita bele halo livru. Ne'ebé volume ida, volume rua, volume tolu, maibé hakerek, imi-nia naran labele lakon iha istória Igreja iha Timor ne'e. Ba oin, ba oin nafatin. Prezidente eleitu Domingos Martins hateten, sei servisu hamutuk ho profesór sira iha Universidade Katólika hodi serví igreja no nasaun. Ami-nia vizaun ba oin mak tenke kolabora nafatin ho ami-nia kolega profesór sira hotu ne'ebé mak daudaun ne'e hanorin hela iha munisípiu balu i no mós ho hakbesik liután servisu hamutuk ho uma kreda no mós nasaun rai doben Timor-Leste. Atu bele ami kontribui saida mak bele iha durante ne'e. Kongresista hamutuk 58 mak partisipa iha kongresu ne'e. Kongresu ne'e termina ho misa no tomada de pose ba estrutura foun. Santina de Jesus, Delma Suzeti, GMN.